doang nih. Gak apa-apa, repot-repot nih, Bang Buluk. Ya agak ngerepot bang air. Gue mau nanya. Lu ngapain sih ke rumah Pak RW? Mau nyampein amanat dari Bapak. Oh. Minum dulu tehnya nih. Buatan Gonjales yang bikin. Minum ya. Ya. Panas banget, Bang. Kalau dingin mah es. Makanya kalau minum teh panas dipegang dulu baru diminum. Nih contohnya begini nih. Nih. Aduh. Panas banget ya. Sorry, Doi. Doi, lu ngapa sih ngeliat jam mulu? Udah nggak sabar di sini nih. Gua ngerti maksud lu nih. Pasti lu nungguin keponakan gua kan? Bukan. Saya ada janji sama Bapak jam 2-an. Jadi ya, saya harus pergi. Oh, kalau emang udah janji, sekarang lu pulang dulu. Tapi jangan lupa ntar malam lu kembali lagi, ya kan? Biasa pesanan gua, ngerti kan? Apaan? Ya, elah Doi, lu sih gimana sih? Ya. Tuh, udah belaga lupa nih. Emang lupa apa emang nggak punya nih? Oh, itu. Enggak dong, bener-bener. Waduh, tapi minum dulu ya. Iya. Bener-bener gue bercanda lu nggak main. Aduh, jadi ngerepot, tuh jadi enak gue deh, Doi. Kalau gitu pamit dulu ya, Bang ya. Iya. Aduh. Assalamualaikum. Makasih banyak. Waalaikumsalam. Ayo, Doi. Aduh. Jadi ngerepotin nih. Kagak, si Julia kan orangnya tahu sendiri. Suka minta jajan sama saya, bapaknya nggak berani. Ngomong-ngomong, bisa tambahin dikit nggak? Oh, mau nambahin? Iya. Nggak enak. Aduh, jangan ngerepotin nih. Makasih. Enggak. Ini nggak kedikitan. Loh, ini kan mintanya sedikit kan? Maksud saya yang 2 kali begini gitu. Aduh, maaf deh jadi ngerepotin Mas Edo ini. Emang. Iya, makasih banyak. Makasih ya. Hati-hati ya. Ya. Paling baik emang nih muka India nih. Hati-hati, jangan lupa kemari lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar, Bang Gonjales? Kabar saya sehat aja, Mas Romi. Maaf Bang, Julia ada? Waduh, kayaknya ntar sore baru pulang tuh Mas Ntar Romi. sore? Ya. Ibu bapak ada? Itulah Mas Romi yang jadi masalah. Gara-gara di rumah ini nggak ada orang, saya dari pagi belum makan. Coba kalau saya mah kambuh. Hati saya Mas Romi. Kasihan deh lo. Belum makan, Bang. Ini saya kasih uang untuk dimakan ya. Aduh, jadi ngerepotin ngerugiin Mas Romi. Aduh, Nggak apa-apa. Makasih ya Mas Romi. Sama-sama. Aduh, maaf ya, Mas ya, saya harus balik ke proyek lagi. Oh ya? Salam untuk ibu bapak dan juga Julia. Pasti saya sampaikan. Saya berdoa Mas Romi supaya proyeknya lebih meningkat lagi Mas Romi. Hati-hati Mas Romi ya. Makasih ya. Iya, sama-sama. Hei, Buluk! Buset deh. Lu pulangin duit bini gua. Ini kambing lo. Aduh, Bang. Udahlah, kita relain aja uang 1 jutanya. Kita rawat aja ini kambing, Bang. Gimana sih lo? Abang ini gimana juga? Katanya pengen anak laki-laki. Ini kan kambing laki-laki, Bang. Oh, ya kan pembuluk sama aja kan? Lu ini kepikiran kambing ini anak kita. Ini kambing tahu, bukan anak kita. Abang ini bagaimana sih? Ah, saya itu udah bersihin Dun, Bang. Yang pernah jadi babysitter kita dulu, inget nggak? Nah, dia tuh saya bayar buat ngerawat nih kambing sekarang. Udah relain aja 1 jutanya, kenapa sih, Bang? Ah. Otak lu memang bener-bener udah miring. Ini tadi gua udah bilang, ini kambing-kambing, bukan anak kita. Ya tahu, Bang, kambing. Tapi kan, saya udah terlanjur sayang. Eh, Buluk! Gua tungguin lu sampai besok. Lu pulangin duit bini gua yang 1 juta. Ini kambing gua serahin lu. Sini. Lu masih utang nih, 500 lagi ya. Ini baru 500 nih. Balikin duit gua, benar. Lu bikin ulah terus lu. Bang. Sial bener. Boleh nipu, ditipu lagi.